Abahlali bathi impuku zale ngingqi zinkulu ngathi ngamasana bomvu. Bathi imeko yelindle imaxongo, bakwathi bahlala iinyanga ezintathu ungathathwanga umgqomo. Where we dump our waste, it's got like you can't even breathe when you pass by the road. There has to be a change, like it has to be there. We have to fight for our rights. Uceba wale ngingqi ukhomba umnwe kumasipala. The municipality is not being accountable. Sometimes when you call the truck, when you say the bin is full, they must come and pick it up. They will tell you they don't have resources, they don't have diesel, they don't have 1, 2, 3. Eli phulo lokucoca lijolise ekususeni inkukuma kwiindawo zogobithyolo ezintathu. Banikwe imigqomo baze bafundiswa ngococeko. Well, one of the things that we've done over the last couple of years as a department is to introduce what we call the expanded producer responsibility schemes. And packaging is a major area that we are working on. Kodwa eli phulo aliphelelanga kulo masipala waseMogale City. Esi sixeko sinabemi abangaphaya kwe-400,000 kwaye bakhalaza ngokusilela kokuhanjiswa kwenkonzo eluntwini, ukusukela kwimingxunya ezindleleni, imilambo engacocwayo kunye nokungacocwa kwemibhobho yelindle.